Istighfar. Mabânnya' maos shalawat, èbukka' salana sampèyan bi' Allah Ta'ala, èpaddhângngaghi. Sabhâligghâ, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, sèra bhâi mon ta' atobhât mangkèn nèka. Kasala'an èbukka' saamponna napas terakhir. Setelah nyawa itu nyampe ke tenggorokan, kalau sekarang belum bertaubat, kesemua kesalahan dibuka luas oleh Yang Kuasa, tapi tidak ada artinya dibuka. Soalnya pintu taubat sudah ditutup. Tidak bisa. Dhâddhi, mon pon nyampe dâ' ka gerrungan, maka tobhât tadâ' artè. Penyesalan ini luar biasa, susah luar biasa. Èngghi, mangkèn jhâ' rèng ta' ngarasaè, kan sapa rowa? Rassa'aghi dina pas terakhir. Nèka Qur'an sè ngabâlâ onèng ghulâ. "Idza balagatil hulqum wa antum hina idzin tanzurun." Nyampe dina dâpa' ka gerrungan, sadhâjâ kalakowanna sampèyan sè bo'-lambâ', bo'-lambâ', ètayangngaghi bi' Allah Ta'ala. Terserah sampèyan mangkèn napa alako bhâghus, napa alako jhubâ'. Sanèka. Dhâddhi, poin odi' neng alam dhunnya nè, cè' la cè' bâmbo atobhât marè. Sanèka. Dhâddhi, sampèyan mon pon ongghuwân atobhât, makè ca'-koca'na dhimèn sampèyan ta' goyan. Nèka buwân, buwân orèng ongghuwân atobhât. Èca'-koca'è bhâi kabâjâ kènè' ta' goyang sampèyan. Sabhâligghâ, è alam sampèyan ta' tamba kopèng pètto' pagghun. Nèka mon pon buwân tobhât. Dâ' remma senneng odi'. Jhâ' ta' mènta nilai ka manossa odi', cokop Allah Ta'ala sè anilai. Enga' kènè' ka nyaman andi' pendirian sè kowat. Mon ta' tobhât tako' èlang nyaman abâ', harga diri tako' èlang. Mon ta' tobhât sèra bhâi. Dhâddhi sanget ajâgâ ka harga diri orèng ta' tobhât nèka. Mon tobhât ta' ajâgâ ghânèka. Sè pentèng abâ' ta' la-nyala. Nèka poinna. Yâ orèng ghâbâyâ ghi' dâ' remma bhâi ta' ghuli karo. Yâ nem ta' ghuli, jalè ta' ghuli. Lè nèka sè parlo odi'. Dhâddhi, kor ongghuwân pangaterron ka bhâghus, ta' abit èbukka' labângnga tobhât ka Allah Ta'ala. Ta' abit èbukka' atèna ka jhâlân sè bhendher. Sengaja èbukka'. Dhâddhi, mon mabu' dhunnya ta' mèkkèr ghânèka. Dhâddhi, segghut kèr-mèkkèr, odi' neng alam dhunnya nèka parlo. Buwân mèkkèr nèka senneng neng alam dhunnya, senneng neng akhèrat. Nèka buwân pamèkkèran sè bhendher. Jadi, Kak, untuk mendatangkan pemikiran yang benar, kitanya harus mengerjakan kebenaran dulu. Contoh seperti ingat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu pikirannya mikir. Kalau sudah belum ingat, jangan mikir, biar tidak salah. Biar tidak salah alamat. Lepas pemikiran itu, hatinya sambung ke baginda Rasulullah, ingat. Setelah itu, pikirannya dijalankan pikirannya. Hidup sebentar. Semua keindahan di dunia itu hampa, tidak ada artinya. Jadi kalau di neng akhèrat ini target, mon terro neng akhèrat target, adhâ'âr palèng bânnya' saarè samalem tello kalè, dhâ'âr 10 kalè. Enta' ta' neng jâgâ kok. Sanèka kèya dhunnya sè lebbi sè ètaro. Mon dhunnya lebbi sè ètaro, merrè ka pèkkèran, ta' merrè ka tabu'. Nama pèkkèranna posang ta' lemmari. Nèka mon naro dhunnya. Mon naro makanan è tabu', ta' neng jâgâ. Dhâddhi, ta' padâ bhidhâ. Kèng padâ ta' nyaman duwâ' ghânèka. Naro dhunnya, naro nasè' è tabu' nya'-bânnya' ghâllu ta' neng jâgâ. Naro dhunnya sè bâ' è bâng pèkkèran pusing. Nèka. Pagghun ta' endâ' katarengngan ghini nompo' amlolo. Ta' lè co-koco. Urusan rajâ rè nompo' dhunnya nèka. "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Sadhâjâ kanè'matan Allah Ta'ala sè èberri' ka manossa, èurus kabbhi. Nè'mat bârâs, èghuna'aghi ka apa bârâssa. Nè'mat dhunnya, dhunnya bânnya' èghuna'aghi ka dhunnya. Dhunnya ghi' ka napa dhunnya. Rajâ urusanna jhâ' la-pola. Apa urusanna? Bertahun-tahun ta' marè urusan ghi. Èngghi ta' anu, orèng ta' èjhâp panèka. Mon ta' tobhât, èsoghu'in maènan odi' neng alam dhunnya, èsoghu ta' penting. Sadhâjâna ènjhâman kabbhi ka Allah Ta'ala. Ngènjhâm, ngènjhâm nè ngastètè. Tètèpan jhâ' Madhurâ. Tapè kita rajâ jhâ' tètèpan. Ya Allah, diuding lako. Dhâddhi sampèyan mon pon rejhekkèna tobat, pas berterima kasih ka Allah Ta'ala. Mon pon buwân tobat èparèngaghi ka Allah, bi' Allah Ta'ala ka sampèyan, sampèyan wajib berterima kasih ka Allah Ta'ala. È kamma conto buwân tobat èparèngaghi ka sampèyan, sampèyan dhâddhi maca istighfar, senneng. Maka andi' rejhekkè sakonè' senneng. Selalu menerima aturan Yang Kuasa yang menimpa pada dirinya. Tidak seleko hidup, senang terus. Itu buah daripada bertobat. Senneng. Sajân bânnya' tobat, sajân senneng, ètingkataghi bi' Pangèran. Kèng jhâ' kajâ ghâllu, wah, ngèra' nono, jhâ' ora tobat, ta' senneng. Kèng mon ghâddhâ 8 bulân, mon jhubâ' sè abuwâ. Mon kon tobat samalem, la ghulâ mènta senneng, ta' mènta tok-tok, jâ. Jhâ' ro kabhuru. Sobung marè nè alako nèka. Sè nyamana pangajiân, saminggu sakalèyan, tobat sabulân sakalèyan. Coba ka bengkona lèngker, napa artè? Iki sobung artè. Sobung amalan sè èamallaghi. Amalan nè padâ bân obat, onèng obat sampèyan, panyesuaian. Padâ bân dhâ'ârân, panyesuaian. Mon ta' dhâ'ârân bân sè èdhâ'âr, dhâddhi panyakèt. Conto, darah tinggi ngakan kombi, bânnè jân bârâs karo jân sara. Amalan padâ bân ghânèka, bâdâ panyesuaian. Sanèka. Kan èbèrri' amalan jhughân, karo bâdâ panyesuaian kabbhi, karo sampon èbâca. Èngghi pangajiân sè ta' mal-ngamal napa è compo'on. Ki matta ghânèka, pagghun. Mungkin ora pangajiân 1000 taon, pagghun matta. Anapa? Neng bengkona ta' ngamal. Ghunti pangajiân. Kabbhi kan sanèka rata-rata. Hataman sabulân sakalèyan. Matta ghânèka, Pak, bengkona pagghun. È compo'-compo' nè sè cè' pentingnga. Bâca è compo'on amalan nèka. Marè maghrib sampè' isya, marè sobbhu sampè' mattowarè. Ghânèka bertahan. Masa' lebur mellas odi' neng alam dhunnya. Mellas odi' neng alam dhunnya nè mon ta' senneng ibadah. Mellas-mellas jâgâ ghâjâ. La bâgi dhunnya bân essèna, bâgi rèng sorang. Ta' kèra senneng, ten. Sanapa juta triliun sadhunnya nèka mon pas èto dhâddhi kan jutaan triliun. Bânnè èbuwân. 1 triliun nèka kèra-kèra satu ganding pèssè. Tapè jhâ' ta' nyennengngaghi, masennep karo. Mon ta' ibadah. Iyâ torè iyâ kajâ ibadah. Obâ torè. Malem jhâ' nya'-bânnya' nyarè. Katondhu ghibâ ajhâlân. Bâca shalawat ghânèka. Atorraghi jur-jujur ka Allah Ta'ala. Abdhina budhu Pangèran ghânèka sè èkaonèngè sallallahu ala Muhammad. Bâca pon. Dhâggi' bhâkal onèng sampèyan. Ghânèka marè. Jhâ' rèng wah mèkkèr dhunnya malolo. Mon terro sossa, dhâbuna Sayyidina Utsman, nè ca' Madhurâna, mon terro sossa, nè mèkkèr dhunnya jhâ' bu-ambu. Bingung odi'. Mon terro senneng, mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Senneng orèng. Ar-Rabbi al-Mira wa Jidal, wallahu a'lam. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatu husnul khitami, wahdina ma qad sa'alna min atayakal jisami.